КӀвалахнадин тешкилатчи Жамалова Зейнаб. Гуьлжагьан Мисрихановна, «Лезги чӀал». Къацу дагълар, лезги чилер, Лезгистан я лагь. Дидед чӀалал рахун тавун гунагь я, гунагь. Дуьньяда авай гьар миллетди хуьзва вичин чӀал. Ша чнани дамах ая чи лезги чӀалал. ЧӀал къуват я, иви я, чи дамарра авай, кьиле акьул тур гафар я дидеди лагьай. Бубайри аманат яз тунвай чаз чӀал, чна гадарна масада кьуртӀа, айиб къведа чал. Алуьтхуьруьн ктабханадин иштиракчи Талибова Амина. Дидедин чӀал я чи дамах, экв гузвай чаз, я ам чирагъ, хкаждай хьиз цавуз пайдах, гьар са касди ам вине яхъ. Дидедин чӀал я чи намус, гуьрчег я ам, къуш хьиз тӀавус, ишлемишиз гафар урус, харчи мийир ам нубатсуз. Дидедин чӀал девлет я чи, къакъуд тежер садавайни, хуьдайди хьиз вилин нини, ам михьиз хуьн я чи буржи. Дидедин чӀал багъ-бустан я чи, гьар са нямет авай вири, а няметрин дад акурди, есир жеда чӀалан хайи. Магометова Мирлана, Алуьтхуьруьн ктабханадин писатель. Амина Гьамзатова, «Зи лезги чӀал». Зи лезги чӀал, зи хали чӀал, бубайрилай атанвай, ви гьар са гьарф, гьар келима виртӀе тирди ацӀанва. Лезги чӀалал къайгъу жедай затӀ дуьньяда авач гьич, чи лезги чӀал хуьн деринди рикӀиз таган жедай вич.